Ternak burung kenari ternyata bisa jadi bisnis yang menggiurkan. Tidak perlu modal besar, tapi keuntungan yang didapat cukup besar. Dalam waktu 14 hari saja, anak burung kenari sudah bernilai ratusan ribu rupiah. Beternak burung kenari ternyata tidak perlu memiliki tempat khusus. Di dalam rumah pun ternak burung kenari bisa dilakukan. Seperti di Tasikmalaya, peternakan burung kenari yang berada di Jalan Pemuda hanya mengandalkan bangunan ruko. Tetapi ratusan burung kenari impor dan lokal terpelihara dengan baik di tempat ini. Peternakan burung kenari ini sudah berjalan 3 tahun, dari awalnya hanya beberapa indukan saja. Tiap bulan bisa bertambah minimal 20-40 ekor. Hanya 14 hari setelah masa kawin, telur hasil perkawinan indukan akan menetas menjadi anakan. Memang beternak kenari lebih mudah daripada memelihara jenis burung kicau lainnya. Kenari tidak perlu perawatan khusus, namun kandang tetap harus selalu bersih, serta pakan dan air minum harus dijaga. Untuk menghasilkan kenari yang berkualitas, dibutuhkan indukan yang sehat dan berasal dari keturunan yang bagus. Jantannya harus siap, harus gacor, bunyinya harus benar-benar bunyi. Kalau betinanya harus siap ya. Terus itu di satu kandang kan? Enggak, ini kan kalau udah kawin dicabut jantannya. Kenapa itu? Kan kalau di sini kan banyak betinanya. Di tempat ini kenari F1 hasil kawin silang antara kenari impor atau Yorkshire dengan kenari lokal terkenal di kalangan pecinta burung karena badannya lebih besar dan suaranya lebih lantang. Burung kenari tersebut dihargai mulai Rp1.500.000 yang usia di bawah 1 tahun sampai harga Rp5 juta yang sudah berkicau. Sementara jenis lokal antara Rp1 juta sampai Rp2 juta. Hasil ternak kenari ini dikirim ke berbagai pasar burung di berbagai kota besar di Indonesia. Budi Bardiana melaporkan untuk NET.